Awe nos tin Minister Mervin Wyatt-Ras den Parlamento. Nos a pidi e reunion akinanan pa e ta un reunion, un enkuentro públiko pa e minister bin huntu ku Directie Ouderenzaken pa duna nos un update di e maneho riba tereno di kuido di nos adultonan mayor. Nos a pidi e reunion aki pasobra ku un par di siman pasá, segun mi luna pasá na Hulanda a pasa un programa na televishon nashonal na NOS den cual a enfoca riba un caso di un adulto mayor kinan na Aruba y a generalisa y esaki a haci hopi daño na e imagen di Aruba. Y mi sa cu nos tin reto, mi sa cu tin cosnan ta tuma lugar cu no mag di tuma lugar na Aruba, pero tampoco bo por generalisa cu akinan nos ta abusa di tur adulto mayor. Anto p'esey ta cu urgencia nos a pidi reunion aki y mi a gradici awor e presidente di Parlamento pa yama e reunion aki lihe y mi a gradici Minister Mervin Wyatt-Ras pa a bin lihe Parlamento pa por duna informashon lihé pa kontra arestá loke sali na Hulanda. Loke sí mi ta kere ta ku gobièrnu mester a aktua mas lihé kontra arestá di biaha, pasobra na Aruba nos tin un Directie Ouderenzaken. E ta un proyekto di nos gobièrnu. Awe Minister Mervin Wyatt-Ras a bisa ku e ta sostené e vishon i e maneho, e ta ankrá den lei i e lo kontinuá kuné i esei ta algu ku mi ta apresiá di skucha pasobra nos adultonan mayor na e momento aki mester pa kontinuá pa yuda pa nan tin un bida digno. I no pa para kos i kumsa investigá i djei bin ku kosnan nobo. Pues esei ta hopi importante informashon ku nos a haya awe di e minister. El a informá ki maneho e ta bai apliká, kon e ta bai sigui, kon e ta bai tambe pèrkurá pa tin intensivá e kontrolnan pa asina nos garantisá e kalidat di kuido ta un bon kalidat. Nan a menshoná tambe ku nan ta bai buska mas hende pa traha den e sektor. Nan ta trahando huntu ku EPI, kual nan ta haya algu Hopi hopi bon, sta einan nos tin ku buska nos profeshonalnan i pasobra e problema mas grandi di krisis den nos kuido di di adulto mayor na Aruba ta personal. Pero nan ta Directie Ouderenzaken a splika kon nan ta bai hasi el huntu ku e minister, mi ta kontento di skucha esei i mi ta spera ku nan logra, desde ki nan un apelashon na nos hóbennan, nos kuido di adultonan mayor ta un trabou hopi importante ku hopi responsabilidat pero tambe hopi bunita. Pa por cuida di nos grandinan den nan ultimo etapa di nan bida, mi ta spera cu nos haya hopi hoben cu ta solicita pa e trabounan aki.